Mae'r gan yn seiliedig ar just darganfod hunaniaeth dy hun. Dwi wedi stryglo efo chydig dros y flynyddoedd, fatha ers dod allan yn hoyw chydig o flynyddoedd yn ôl. Hwn di can gyntaf dwi wedi sgwennu'n hun. Wel, ers sgwennu lot o gynnau efo rei, felly da ni wedi cael seibiant bach. Dwi wedi bod yn chwarae gwmpas efo lot o syniadau gwahanol a sgwennu stwff am bob fath o bynciau gwahanol. Wedyn dwi wedi dod fyny efo hwn wan, sef Mwgwd. Dwi'n meddwl bod o'n cyfleu fy hun yn reit da o ran sŵn a cynnwys. Mae'r gan yn seiliedig ar just darganfod hunaniaeth dy hun. Dwi wedi stryglo efo chydig dros y flynyddoedd, fatha ers dod allan yn hoyw chydig o flynyddoedd yn ôl. Mae wedi gwneud fi deimlo dipyn gwell i ddi gwir, so mae'r gan wedi cael ei rhannu mewn i ddwy ran, lle y hanner gyntaf ydy lle o'n i'n teimlo eitha dipyn yn ansicr a ddim yn cweit yn siŵr o pwy o'n i. Wedyn yr ail hanner mewn ffordd ydy lle dwi yn dechrau ddod i nabod fy hun. Y Mwgwd ydy mewn ffordd ydy sut o'n i'n jyst yn cuddiad sut o'n i gynt, wedyn yn ystod elfen o ryddhad yna. Dwi'n jyst yn deimlad mor neis a lot o bwysad ydy ar ysgwydda yn bersonol. Dwi wedi teimlo fel bod fi'n chydig o outsider mewn ffordd, fi'n sbio ar line-ups o falle, fatha bandiau o hogia straight, gwyn. Jyst yna di'r achos ar y pryd, ond wedyn dwi'n meddwl mae yna fwy o waith sydd angen i wneud illa ar, dwi'n gweld labeli neu trefnu'r gigs, i just chwilio a hybu fwy o artistiaid sydd o gefndiroedd gwahanol. Hwn ydy'r peth cyntaf gorffenedig dwi wedi gallu creu, a wedyn o'n i just yn really falch ohono fo. Dwi'n meddwl neb yn really gwybod beth ddisgwyl. Dwi'n meddwl oedd lot o bobl ddim yn gwybod bod o'n i sgwennu yn unigol anyway. Dwi'n meddwl oedd o'n neis i nhw gael gweld yr ochr yna yn y fi. Mae'r fideo jyst yn dangos bywyd y cymeriad o dydd i ddydd, sut mae bob dim yn dywyll ac yn llwyd a mae'r pen ma sgyn y gymeriad yn nadu fo rhag fod yn hapus mewn ffordd gan bod hwnna sydd yn cuddiad pwy ydi o fel person go iawn. Ar yr ail hanner o'r fideo wedyn, mae'n gallu cyfarfod person mewn ffordd maen nhw'n gallu rhannu problemau neu be bynnag, a wedyn yn y diwedd yn sylwi bod nhw'n angen y Mwgwd ma i flaen nhw o gwbl. Pam dwi'n gwrando'r caneuon, dwi'n licio uniaethu fo un hun. Dwi'n licio meddwl bod y pobl yn gallu gwneud yr un peth efo'r gan yma, lle bod maen nhw'n stryglo efo ffeindio hunaniaeth eu hunan, neu jyst yn dallt os maen nhw wedi bod yn mynd trwy rhywbeth personol fel la. Mae'n lot o waith a mae'n lot o ddewrder rili i allu ryddhau rhywbeth sy'n mor bersonol ac yn exposio lot o pwyty fel person. Ond dwi'n meddwl mae'r canlyniad ar ôl wneud mor liberating gan fod mae'n rhyddhad a mae'n jyst yn mynegu lot o sut ti'n teimlo. A dwi'n meddwl wneith pobl edmygu hynna